Diak, denai minta maaf yo, jikok manuruik adiak, iko ka mangguruah luko di ati adiak. Sabananyo nyo adiak di ati ko, nan ingin denai sandiang salamonyo. Tapi baa juo lai Diak, kito lah salah salamo ko. Kito talanjua bamain api, nan tabaka diri kito juo. Lamo denai tamanuang dalam langang. Katiko tasintak di tangah malam, denai mamintak kabake Tuhan, supayo ditaguahkan hati, ditunjuakkan arah jalan. Diak, kito talampau mudo untuak bagaluik dalam cinto. Akhianyo denai paham, cinto bukan barati harus pacaran. Bia denai manjago cinto ko dalam diam yo, Diak. Taruih badoa kabake Tuhan, buliah isuak kito disatukan dalam kabek pernikahan. Adiak, jikok kisah ko taruih kito pertahankan di lua halal, denai takuik azab dari Ar-Rahman. Jadi denai mohon basaba yo, Diak. Labiah elok kito saliang bajauahan. Tak usah lai bakirim pasan sayang, apo lai manalepon sampai laruik malam. Indak usah lai kito jalan baduo, itu hanyo akan manggiriang kito babuek doso. Lupokan denai yo, Diak, untuak samantaro. Iko denai lakukan dek karano denai cinto. Cinto nan ka mambaok adiak ka sarugo, bukan cinto nan kito sangko salamo ko. Sabab cinto nan dulu kito jago, nyatonyo mandakekkan kito ka narako. Picayolah, Diak, cinto sajati kito ka bamulo katiko denai pinang adiak jo mahar nan adiak rido, sarangguik jo ijab kabul nan sah di muko saksinyo, bukan ditembak jo satangkai bungo atau sabatang coklat sajo. For so long I've been denying, but now I feel like I'm flying. I'm alive, I'm alive, I'm alive.